العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل بيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتبع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. إن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وضرب رجل قدم حكيم فأوجعه فلم يغضب، فقيل له في ذلك، فقال: أقمته مقام حجر تعسرت به فذبحت الغضب. وقال محمود الوراق: سألزم نفسي الصفح عن كل مذنب وإن كثرت منه علي الجرائم. وما الناس إلا واحد من ثلاثة شريف ومشروف ومثلي مقاوم. فأما الذي فوقي فأعرف قدره وأتبع فيه الحق والحق لازم. وأما الذي دوني فإن قال صنت عن إجابته عرضي وإن لام لائم. وأما الذي مثلي فإن زل أو هفا تفضلت إن الفضل بالحلم حاكم. وضرب رجل قدم حكيم. Dan memukul oleh seorang laki-laki akan telapak kaki hakimin, seorang hakim, ahli hikmah, seorang ulama. Fa'auja'ahu, maka menyakitkan dia akan dia. Falam yaghdab, dan tiada marah ia. Faqila lahu fi dzalika, maka dikatakan orang baginya pada itu. Faqala, maka berkata ia, aqamtuhu, aku dirikan akan dia, maqama hajarin, pada tempat batu, ta'assartu bihi, terjatuh atau tergelincir aku dengan dia. Fadzabahtul ghadaba, maka aku sembelihlah akan marah. Kita masih lagi mempelajari tentang keutamaan hilm, keutamaan sifat tidak pemarah atau kemampuan mengendalikan marah. Nah, sehingga ketika ada hal-hal yang membangkitkan emosi, kita masih mampu mengendalikan diri, tetap tenang, tidak tersulut kemarahan, tidak terpancing emosi kita. Nah, dan itulah di antara akhlak nang luar biasa, akhlak nang paling hebat. Dan hanya dengan inilah seseorang bisa disebut hasanul khuluq, disebut baik perangai. Nah, artinya walau inya memiliki akhlak-akhlak nang lain nang baik, tetapi ketika urusan marah belum mampu lagi mengendalikan, maka masih disebut dengan sayyi'ul khuluq, jahat perangai. Nah, lalu ini ada kisah, ada seorang hakim, seorang yang bijaksana, seorang yang mempunyai ilmu yang dalam. Itu dipukul oleh orang batis sidin. Daraba rajulun qadama hakimin, memukul oleh seorang laki-laki akan kaki seorang hakim, seorang alim. Nah, kada tahu kisahnya apa, cuma nang jelas batis sidin dipukul urang. Fa auja'ahu, sampai sidin kasakitan. Falam yaghdab, tetapi sidin kada marah, sidin kada sarik lawan urang nang mamukul batis sidin tadi. Faqila lahu fi dzalik, lalu dikatakan orang baginya pada masalah itu, artinya kanapa tadi pian dipukul urang batis pian, batis pian dipukul urang sampai pian kasakitan, tapi kanapa pian kada sarik lawan urang itu? Faqala, aqamtuhu, aku dirikan dia, aku tempatkan dia, maqama hajarin, pada tempat batu, ta'assartu bihi, tergelincir aku dengan sebab batu itu tadi. Nah, jadi sidin meanggap ada batu. Nah, lalu sidin bajalan, lalu kada melihat, tasipak batu tadi, bahkan tarabah, lalu batis luka. Sarik lah lawan batu tadi, kada kawa sarik sudah, salah kita jua, anggaplah karena kalingahan kita. Kaya itulah jar sidin, aku anggap tadi ini sakadar kacalakaan banar haja, insiden. Memang kana bala, kana musibah. Maka dengan itu tadi, dengan maanggap kaya tasipak batu tadi, fadzabahtul ghadaba, maka aku sembelihlah sifat marah. Marahku tadi artinya kada jadi timbul, tahan, seakan-akan model kaya api, handak berkobar, sebelum berkobar, sebelum barau, sebelum nyarak, disiram lawan banyu, maka padam, selesai. Nah, jadi ini memang berat sabujurannya tu lo, apalagi bagi orang nang kada terbiasa. Tetapi kita harus berusaha supaya kawa kaina kaya itu. Akhlak nang baik, akhlak nang baik apapun itu, termasuk hilim, harus berpondasi di atas pondasi tauhid. Jadi akhlak itu sebenarnya adalah bangunan, pondasinya adalah tauhid. Nah, pondasinya adalah iman, pondasinya adalah akidah. Nah, atau bahasa lain nang lebih sederhana, tasawuf ini pondasinya adalah sifat 20. Kaya itu. Nah, di antara tauhid, pelajaran tauhid nang bisa kita jadiakan pondasi, nah, supaya kaina di atas tauhid itu kita membangun akhlak. Salah satunya akhlak hilim, yaitu kita untuk maingatakan bahwa perbuatan, segala perbuatan nang terjadi di alam semesta ini, hakikatnya kalau dipandang secara tauhid adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu biasaakan dahulu. Dan itu amunnya kita belajar sifat 20 itu wahdaniyat, artinya asa pada zatnya, asa sifatnya, asa fi'ilnya. Nah, di situ kaina maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala pada tiap-tiap kejadian, pada tiap-tiap peristiwa apapun jua adanya. Kita lalu di bawah satu pohon, kita berjalan melewati di bawah satu pohon, lalu tiba-tiba aja gugur pohon tadi, apa, gugur buah dari pohon itu tadi, kana kepala kita, bu, sakit banar kita. Sariklah kita lawan pohon tadi. Lalu kita sipak, kita tampari pohon tadi, "Kanapa ikam manggugur?" Kadanya pang, makin bungul banar aja, batis saurang pulang sakit, tangan saurang pulang sakit. Nah, sudah ini ngarannya musibah tah. Entah. Nah, nang perlu kita ketahui itu sebenarnya entah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kayak itu aja. Jadi nang manggugurakan buah dari pohon tadi, kemudian gugur karena kepala kita, misalnya aja tadi, itu adalah sabujurannya tah. Kan walaupun mungkin secara zahir karena pohonnya sudah, apa, buahnya sudah masak, kan, lalu atau angin bertiup dan sebagainya lah. Penyebab-penyebabnya tuh, tapi hakikatnya itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ketika kita ingat itu perbuatan Allah, ini ngarannya perbuatan Allah lawan kita terhadap diri kita itu ada dua macam aja secara garis besar tuh. Ada nang nyaman, ada nang sakit. Nah, nang nyaman itu disebut nikmat, nang sakit itu disebut bala. Nang nikmat kita disuruh syukur, nang sakit disuruh sabar. Nah, jadi ini sudah, ini dari Allah Ta'ala tadi, ya, barang aja, napakah hikmahnya? Boleh jadi Allah hendak menghapusakan dosa, boleh jadi Allah hendak menambahi pahala, boleh jadi Allah hendak meninggiakan derajat. Nah, sudah bersabar aja lagi, sudah nasib ngarannya tah ditahan ya. Nah, anggaplah bincol tadi dicariakan balsam dan lain-lain, kasai selesai. Tetapi ada kasus nang kedua. Urang basinghaja malempar kapala kita lawan buah. Nah, karena kapala kita sama aja sakitnya, bincol jua. Nah, ini nang kadang-kadang bisa kita sarik. Aku kadada salah apa-apa lawan ikam, kanapa maka ikam malempar aku lawan buah? Nah, ini nang bisa kita tadi bisa membalas, bisa bahkan bisa labih lagi, nah, bisa memukul, menampiling dan seterusnya. Nah, ini kejadian nang kedua ini, inilah nang sebagai contoh dikisahakan di sini. Nah, ada orang memukul, ada orang melempar, orang menawaki kita dan sebagainya. Nah, tetapi apabila kita kembaliakan kepada pelajaran tauhid tadi, sama aja sabujurannya, entah nang buah tadi kah gugur karena kepala kita atau tangan orang nang bergerak melempar buah. Nah, jadi sama aja karena kepala kita jua pada hakikatnya. Nah, nang langsung tadi dari pohon gugur, ada nang melewati tangan orang, nang langsung itu biasa kalau di dalam ilmu tauhid disebut mubasyarah. Nang melewati gerakan tangan orang dahulu hanyar terlepas dari tangan lalu melayang ke kepala kita, ngarannya tawallud. Harakatul mubasyarah wa harakatut tawallud, gerakan nang langsung, gerakan nang tidak langsung, nang sampai kepada kita, hakikatnya sama aja berasal daripada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ketika di dalam kasus nang pertama kita tahan kada sarik, maka seharusnya di kasus nang kedua pun kita tahan kada sarik jua, karena sama-sama perbuatan Allah. Dan sebagaimana nang pertama itu bala ngarannya dari Allah, kita bersabar, maka seharusnya nang kedua itu pun bala dari Allah, kita harus bersabar jua. Dan itu pandangan, kalau pandangan tauhid ngarannya pandangan hakikat. Walaupun kalau secara syariat itu berbeda. Kalau di dalam kasus nang pertama itu kada ada hukum fikihnya apa-apa. Kan karena pohon kada mukallaf, buah kada mukallaf. Adapun orang nang melempar kita dengan zalim, dengan jahat, itu kaina ada urusannya inya lawan Allah Ta'ala. Nah, di situ perbedaannya, cuma bukan lawan kita. Nah, lawan kita tadi sudah kita anggap ini adalah sudah ujian daripada Allah Ta'ala. Selesai aja sudah, aku sabar, aku sabar, aku kada hendak melawan, aku kada hendak membalas. Nah, karena ada kebaikan gasan kita. Kan boleh jadi tadi dosa kita dihapusakan, boleh jadi pahala kita ditambah Allah, boleh jadi derajat kita ditinggiakan Allah. Nah, adapun orang lain, orang nang berbuat jahat tadi itu karena inya mukallaf, nah, dan inya memang zalim, itu ada urusannya, kaina dicatat perbuatannya tadi oleh malaikat, lalu inya akan bertanggung jawab kaina di akhirat. Nah, apa kaina hukuman Allah, itu urusan Allah Ta'ala. Nah, tetapi tadi kembali kepada kita, di dalam kasus-kasus nang kakaya ini, nah, seharusnya tadi kita memandang, maingatakan af'al, maingatakan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu sama aja kena tuh ada orang bapandir. Nah, orang bapandir tuh artinya memandir kita, menyambati kita macam-macam. Sama aja. Nah, inya kada kawa bagarak, kada kawa bapandir, kada kawa berbuat sesuatu kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hakikatnya. Kan boleh jadi kaina Allah memberiakan pahala orang itu lawan kita, boleh jadi kaina dosa kita diambilakan Allah, ditanggungakan orang itu, itu kaina urusan di akhirat. Nah, tetapi kembali kepada kita ini sebenarnya bala ujian daripada Allah Ta'ala, dan aku harus sabar, aku kada boleh melawan. Dan bila inya kita kembali kepada tauhid, insya Allah lebih mudah kita untuk bersifat hilim. Tetapi kita bila kada ingat lawan tauhid, ya tadi ini urang jahat lawan aku, ini urang zalim lawan aku, aku kada ada berbuat jahat lawan inya, harus aku balas. Nah, di situlah tadi timbul bebebalasan nang kadang-kadang sudah membalas malah kita labih daripada kejahatan urang. Maka berapa banyak kena di akhirat urang nang asalnya mazlum, arti mazlum urang nang dizalim, tetapi kena di akhirat malah inya nang bayar pahala lawan urang nang berbuat zalim tadi. Kanapa kisahnya maka kaitu? Karena inya membalas labihan. Urang tadi melempar dengan sabiji, inya membalas dua tiga biji, bayar tu kena lawan pahala. Urang manggibah sakali, inya membalas 10 kali, maka kena bayar tu lawan pahala. Seandainya tadi inya kembali kepada ilmu tauhid tadi, ini sudah ini bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada usah diurusi masalah urang itu nang zalim itu tadi, nang jahat itu, itu sarahakan lawan Allah. Inya mukallaf tuh ada urusannya tuh, ada malaikat nang mencatat dan ada tuh buku catatannya. Kaina dipertanggungjawabkan di hari kiamat. Entah kaina kita maafkan atau kita ambil pahalanya atau dosa kita kita jurung, itu urusan nang akan datang. Bilanya kaitu tadi, insya Allah kita akan sampai kepada akhlak nang dituju ini. Kita tadi kan pelajarnya kaya apa supaya kita ini beisian sifat hilim. Kaya apa supaya kita termasuk orang nang tidak pemarah. Pemurah, tidak pemarah. Dua buting itu itulah akhlaknya wali-wali Allah. Akhlak wali-wali Allah itu dua macam. Ma jabalallahu waliyan lahu illa bissakha wa husnul khuluq. Jadi sakha itu pemurah, husnul khuluq itu kalau diringkas tidak pemarah. Diulah satu akhlak aja tidak pemarah. Kaya itulah, jadi dua macam ini nang utama. Pertama, kita jadiakan diri kita pemurah. Untuk pemurah dipaksa-paksa rajin basedekah, walau kadang-kadang rasa berat, walau kadang-kadang rasa sayang. Sampai kena kita merasa nyaman ketika basedekah, seakan-akan kita model kaya ada baduit dibuat di tabungan, dimasukakan di rekening, dan akan berbunga berganda-ganda. Wa yurbi as-sadaqat, bunga nang halal itu adalah bunga nang diganda-gandaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riba, wa yurbi as-sadaqat, sadaqah kita itu akan diganda-gandaakan oleh Allah. Tapi kena di akhirat kita akan menerima. Jadi senang banar kita, berganda-ganda, bisa 700 gandanya, mulai 10 sampai 700, sampai kada berhitung. Kemudian nang kedua tadi adalah tidak pemarah. Mulai dengan kazmul ghaiz sampai kena kepada tingkatan hilim. Bilanya kawa dua ini, iam sudah dua buting inilah nang utama, nang paling sampurna. Nang lain itu manggiring nang dua ini. Akhlak nang lain-lain manggiring nang dua ini. Bila kita nang dua ini baisian sudah, insya Allah nang lain tu gampang. Apa-apakah akhlak nang baik nyaman aja. Nang berat itu dua ini nang utama. Karena dua ini adalah sebenarnya adalah tanda pengendalian quwwatus syahwah dan quwwatul ghadab. Nah, ketika dua ini terkendali, nah, maka insya Allah seluruh akhlak itu akan timbul cabang-cabang banar haja daripada dua akhlak nang utama ini. Wa qala Mahmud Al-Warraq, seorang ulama inilah, basyair sidin. Sa'ulzimu, aku akan melazimkan, nafsi, akan diriku, as-safha, untuk selalu memaafkan orang-orang nang berdosa kepada aku, an kulli muznibi, setiap orang nang jahat. Nah, jadi sudah baniat badahulu, siapa-siapakah nang jahat, lawan tangannya kah, lawan lidahnya kah, kan dua macam itu tuh, orang menyakiti kita tuh dengan dua cara, dengan tangan, dengan lidah. Nah, orang-orang nang jahat lawan aku, baik dengan tangan, dengan lidah, aku akan selalu, nah, saulzimu, melazimkan ni senantiasa, as-safha, aku akan memaafkan aja, aku kada handak membalas, kada handak melawan. Nah, aku badiam aja, aku akan mengendalikan marah. Nah, ini nang hebat nih, beniat badahulu tadi nah. Wa in kasurat minhu alayyal jaraimu, walau banyak daripadanya itu atasku akan kejahatan-kejahatan. Artinya walaupun inya berulang-ulang, nya ada jua orang, aku basabar aja ja, amunnya masih sakali dua kali, amunnya tiga kali, awas. Nah, kada, inya kada ada babatas nang kaina. Itu balum lagi, balum bujur lagi, selama masih babatas itu balum bujur. Nang ngaran sabar itu kada ada baampihan, kada, aku sabar dua kali aja sabar, bila tiga kali kada, atau tiga kali aja sabar, bila empat kali kada, kada, kada bujur. Nang ngaran sabar itu salawasan ai sudah jadi sifat kita, 100 kali kah, 1000 kali kah. Wayah apa kita hanyar ampih sabar? Imbah mati. Kaya itu aja tuh lah. Jadi sabar tuh kada ada baampihan. Jadi salah kata-kata sabar itu ada batasnya aja, itu salah sabujurannya tuh. Itu lain sabar ngarannya. Itu disasabarakan banar haja tuh, makanya bungkas banu kada tahan. Ya, walaupun itu tadi ya tapatutlah tadi latihan-latihan lu, cuma balum lagi tuh nang ngaran sabar tuh. Jadi nah, ini nang bujur tadi nah, saulzimu nafsi as-safha an kulli muznibi, an kulli muznibin wa in kasurat minhu alayyal jaraimu. Dan walaupun banyak kesalahan-kesalahannya, kejahatan-kejahatannya bertubi-tubi, bertumpuk-tumpuk, tatap aja kada melawan. Wa man nasu, tiadalah manusia itu illa wahidun min salasatin. Manusia ini sabujurannya walau kelihatannya banyak, cuma kalau handak kita bagi, nah, di dalam satu cara memandang, maka bisa kita bagi kepada tiga kelompok, tiga golongan. Syarifun, orang nang mulia. Wa masyrufun, orang nang memuliakan. Nah, artinya orang nang tarandah. Jadi ada orang nang tatinggi pada kita, ada orang nang tarandah pada kita. Nah, nang tatinggi tu kita ngarani syarif ngarannya, nang tarandah ngarannya masyruf, kita nang dimuliaakannya. Jadi ada kita nang memuliakan orang, ada orang nang memuliakan kita. Kemudian nang katiga, wa misli muqawimu, ada nang katiga tu sajajar haja lawan kita. Nah, misli itu seumpama aku jua. Nah, jadi ada jaka kaya pangkat misalnya tu lah, ada nang tatinggi pada kita, ada nang tarandah pada kita, ada nang sama lawan kita. Kan manusia tu tiga macam aja. Nah, fa ammal ladzi fauqi fa a'rifu qadrahu. Adapun orang nang lebih tinggi daripada aku, maka aku mengetahui kadarnya, derajatnya. Orang nang tinggi kita hormati. An walau inya misalnya berkata-kata kasar lawan kita, an maka pasti itu gasan kebaikan kita aja. Misalnya inya menagur lawan kita, inya menyariki lawan kita, sudahlah. Wa atba'u fil haqqa, aku akan mengikuti padanya itu akan kebenaran, wal haqqu lazimu, karena kebenaran itu lazim untuk diikuti. Kada nang sarik nih, orang nih guru misalnya nih, kita murid. Jadi nang ngaran syarif tu guru kita, atau kita bawahan, nang ngaran syarif tu atasan kita. Lalu inya managur kita, manyariki kita, itu mesti karena aku jua nang salah, kadanya guru sarik pang amunnya saurang bujur. Bilanya sidin menagur tu gasan mamadahi banar haja, jadi aku turutilah tu sabuting. Tatapi wa ammal ladzi duni, nah, adapun urang nang di bawah kita, lalu ini, nah, ini nang, ya, urang kada alim, nah, tapi menyambati urang alim, nah, inya itu karena kajahilannya banar aja. Nang kadua ini jangan dilawani. Jadi nang partama tadi itu urang nang bujur, urang nang labih pintar dari kita, umpatilah napa ujar sidin. An sidin managur walau takaras, itu kita nang salah. Tetapi ketika kita bujur, lalu ada nang mengeritik macam-macam, nah, ya itu masuk ke dalam golongan nang anjing manggonggong, biarkan anjing manggonggong, kafilah tetap berlalu. Wa ammal ladzi duni, dan adapun orang yang di bawah aku, fa in qala, maka apabila dia berkata, artinya kata-kata nang kada nyaman, suntu, aku palihara an ijabatihi, daripada menjawabnya, irdi, akan nama baikku. Aku jaga nama baik, yaitu dengan kada handak malawani. Karena bila malawani, sama kita lawan urang itu, jadi turun harga diri kita. Wa in lama laimu, walaupun mencela akan daku oleh orang nang mencela. Artinya ada orang menyambati kita pulang, "Kenapa maka ikam kada melawan? Berarti ikam hina." Biar am sudah, dangarakan aja, karena inya kada tahu. Seharusnya jakanya paham, nya tahu bahwa nang kada melawan itulah nang bujur. Ada kafilah betunggangan, unta berumbungan, lalu tiba-tiba di pinggir jalan ada anjing manggonggong, lalu ada nang turun dari tunggangannya, lalu betingkaung jua, lalu manggonggong jua melawani anjing tadi, pahabisannya diiguti anjing. Barataannya memadahkan bungul, bararanai aja sudah, batarus aja, gasan apa maurusi anjing. Nah, kaya itu, itu perbandingan, itu arti biarkan anjing manggonggong, kafilah tetap berlalu. Wa ammal ladzi misli, adapun urang nang seumpama lawan aku ni, sama-sama sadarajat haja lawan kita, tapi ternyata inya berbuat jahat lawan kita, inya manyambati kita, macam-macam misalnya aja tah. Wa ammal ladzi misli fa in zalla au hafa, maka berarti orang itu sudah tergelincir ngarannya, atau hafa, terjatuh. Kurang lebih aja lah zalla atau hafa tah, terjatuh. Artinya boleh jadi karena ada hiri dengki kah, napa kah, makanya umpatan jua menyambati. Seharusnya orang nang sama nih, ya sudah, kita bersainglah secara apa yo ngarannya tuh, secara profesional, bersaing secara sehat. Nah, apabila inya terjatuh, tafadhaltu, maka aku berarti lebih utama, artinya aku kada melawan jua, berarti inya nang menurunkan harga dirinya. Innal fadla, karena sesungguhnya keutamaan itu bil hilmi. Nah, itu jadi nang bujur ni ada bil khair, ada bil fakhar, napa apakah itulah, nang bujur tu bil hilmi. Innal fadla, karena keutamaan bil hilmi, dengan hilim itulah hakimu, sudah dihukumkan, menghukumkan. Jadi al fadla hakimun bil hilmi. Jadi artinya nang ngaran keutamaan itu sudah ditatapakan, yaitu urang nang kada panyarikan itulah nang lebih utama, urang nang kada mau malawan itulah nang hebat. Nah, urang nang menyambati urang kada, bahasa kita kaya itu, bilanya disambati urang kada membalas, nah iya am tu nang hebat ngarannya tah. Urang nang kada maurusi urang lain, dan bila inya nang diurusi urang, inya kada mambalas. Nah, inilah panutup daripada Fadilatul Hilm. Nah, jadi sampai di sini dahulu nih lah, mudah-mudahan ini pelajaran ini mendorong kita lah supaya kita berusaha untuk bersifat dengan hilim. Bahwa panyarikan itu kada bagus, bukan istimewa, kada sama panyarikan lawan pemberani. Nah, pemberani itu kaina ukurannya di antaranya itu adalah ketika berperang, nah, misalnya aja. Bahkan berani nang dalam artian positif itu adalah berani bersedekah, nah, berani untuk napa ngarannya menyampaikan kebenaran, nah, berani untuk berjuang, nah, memajuakan agama Allah. Nah, nang kaya itu tuh berani itu di situ, bukan pemarah. Nah, kita masuki pelajaran berikutnya, Bayanul Qadar. Berikut ini kita akan mempelajari penjelasan kadar, ukuran. Alladzi yajuzul intisar, yang boleh al-intisar, membela diri, wa tasyaffi, membalas dendam, bihi, dengan dia, minal kalam. Jadi adalah wayahnya tuh boleh kita manyahut. Cuma di sini nih lah, bukan berarti disuruh, bukan sunat, apalagi wajib. Kata-katanya aja sudah yajuz. Jadi ada di situ jaiz. Ada wayahnya boleh, bukan berarti itu nang bagus, tatapi sakadar kada badosa banar haja. Ada wayahnya boleh kita manyahuti, tatapi bukan berarti lebih baik manyahuti. Seandainya kada disahuti lebih baik lagi. Cuma ini sakadar berbicara hukum. Nah, seandainya pada satu waktu ada nang manyahut, nah, dengan batasan-batasan tertentu, itu kada badosa. Nah, walaupun bukan berarti itu dianjurkan. Nah, jadi ini untuk lebih kepada hukum fikih. I'lam, katahui ulihmu, anna kulla zulmin, katahui ulihmu bahwasanya tiap-tiap kezaliman. Jadi kezaliman di situ itulah kejahatan terhadap orang lain, baik dengan tangan ataupun dengan lidah. Nah, itu zalim ngarannya. Sodoro min syakhsin, yang timbul dari seseorang kepada seseorang nang lain. Sepertinya tangannya mamukul urang atau muntungnya mahinaakan, manyambati, manggibah urang. Fala yajuzu muqabalatuhu bimislih. Jadi ini hukum asalnya kayak ini. Jadi ketika orang berbuat zalim kepada kita, maka kada boleh kita membalas. Sudah itu inya berdosa sudah, tapi bukan berarti kan kita suruh balas aja. Nah, itu sudah bukan syariat agama kita menyuruh membalas. Itu cuma tadi emosi benar aja tadi tah. Logikanya tuh kayak ini. Ketika orang berbuat zalim. Nah, berbuat zalim itu artinya bahasa lainnya tuh orang berbuat dosa. Kan berbuat zalim itu sama dengan maulah dosa gasan dirinya sendiri. Nah, apa kita disuruh untuk berbuat dosa jua? Kan kada. Artinya inya sudah berbuat dosa. Atau kayak itu, inya memberi pahala lawan ikam, ayo pahala ikam jurung jua lawan inya, kan kada pintar. Jadi ketika orang memberi pahala lawan kita dengan kezalimannya, seharusnya kita sambut pahalanya, jangan dibulikakan pulang. Apalagi dibulikakan, tambahi pulang pahala kita jurung lawan inya, itu dua kali bungul ngarannya. Orang manawak kita lawan duit, sakabat duitnya, 10 juta. Terima kasih, sudah ya kayak itu. Jangan tawakakan pulang 10 juta, ambil duit pula saurang 10 juta, tawakakan pulang, puas aku aja, duit saurang habis, bungul banar. Itu logikanya tuh kayak itu. Jadi setiap orang jahat lawan kita, itu sederhananya jangan dilawan. Selesai sudah. Biarkan orang berdosa, jangan aku kada handak inya saurangan nang berdosa, aku handak berdosa jua. Kan kada pintar. Aku kada handak inya masuk neraka saurangan, aku handak masuk neraka jua. Kayak itulah logikanya lah. Nah, jadi apapun kejahatan-kejahatan orang, jangan kita lawan dengan berbuat jahat jua, sama jadinya. Nah, cumanya nang jadi orang balalawanan tadi itu karena nafsu banar aja. Nah, menafsu. Bahwa ikam supan kada melawan, ikam kena dianggap penakutan, supan kita. Oh, beri supan banua aja. Nah, dan kayak itulah tadi, apalagi ada provokatornya nih. Ayo kita datangi, aku melawanakan. Nah, ini provokator ngarannya karena jahil. Jadi nang balalawanan itu pada dasarnya adalah karena kajahilan. Kan jadi ini hukum asal nih penting nah, supaya paham dulu logikanya paham ya kalau lah syariatnya paham. Kenapa tuntunannya kayak ini? Karena alasannya kayak ini. Nah, ini tadi nah. Anna kulla zulmin sadara min syakhsin fala yajuzu muqabalatuhu bimislih. Setiap kezaliman yang timbul dari seseorang kepada kita, maka tiada boleh kita membalas dengan seumpamanya. Fala tajuzu. Nah, maka mun handak dirinciakan misalnya, fala tajuzu muqabalatul ghibati bil ghibati. Kada boleh membalas gibah dengan gibah. Misalnya kita nih ada beisian aib, berataan orang aja kalau lah ada beisian aib. Nah, lalu aib kita tadi dikisah-kisahakan orang di manakah, sampai ka kita usia anu menyambati ikam kayak ini, kayak ini, aku handak kubalas jua, aku tahu jua aibnya, lalu kita kisahkan pulang, itu kada pintar karena sudah. Nah, dengan gibah itu berarti inya sudah memberiakan pahalanya lawan kita, atau minya kada pahalanya, dosa kita ditanggungakannya. Nah, jadi sudah, terima kasih ya. Nah, mudah-mudahan Allah menutupi kekurangan-kekuranganku tadi. Barataan ai orang ada beisian aib. Nah, cuma kebetulan sudah tabungkar aib kita tadi, ya biarlah itu masa lalu. Mudah-mudahan kada terulang lagi aib tadi, peringatan, dan supaya nang akan datang kita lebih hati-hati lagi, supaya jangan lagi kita mengerjakan kesalahan-kesalahan itu. Wala muqabalatut tajassusi bit tajassusi. Nah, sama aja jua, inya tajasus sudah kada boleh jua. Tajasus tu maintai-intai, memata-matai. Kan orang tadi nah jadi sampai tahu aib kita karena inya maintai-intai. Nah, lalu katahuannya aib kita, lalu dipandir-pandirnya. Amun kaitu ku intai-intai jua aibnya, lalu kita barang aja dengan mengintip-intip kah, pasang CCTV kah, atau mautus seseorang coba cari di mana aibnya. Nah, kada usah, kada usah, biarlah orang maintai-intai aib kita, kita kada perlu maintai-intai aib orang lain. Kada boleh tajasus dibalas dengan tajasus, saling memata-matai, kada usah. Wala sabbu bisabbi, jangan jua caci maki dibalas dengan caci maki. Ini urang mancaci maki kita, arti mancaci maki itu menyambati langsung bahadapan, bamamai-mamai, napa-apakah disambatinya, an jangan dibalas, badiam aja. Wa kadzalika sairul ma'asi, demikianlah seluruh maksiat-maksiat nang lain, karena arti maksiat mengerjakan dosa, menyiapkan siksa gasan diri kita. Masa kita hakun? Jadi biarlah orang maksiat, biarlah orang berbuat zalim, kita kada handak taumpat-umpat berbuat zalim. Nah, makanya ajarannya napa nah? Idfa' billati hiya ahsan. Urang berbuat jahat, aku berbuat baik. Urang baulah dosa, aku baulah pahala. Itu nang pintar. Jangan kita baulah dosa jua, sama kaya urang itu. Jadi jakanya nang kawa tadi ini kita sampai habar, oh si anu, an kaya ulama bahari, kalau si anu menyambati pian macam-macam, langsung sidin an manyiapakan buah-buahan, makanan diatari sidin, an aku berterima kasih ikam sudah memberi pahala, jadi aku kada kawa membalas, aku sayang pahala aku, ini aja aku bariakan. An supan akhirnya nang manggibah tadi tah. Idfa' billati hiya ahsan, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa innamal qisasu. Nah, kaya apa kisah qisas? Maka ada qisas di dalam agama kita. Wal gharamatu, dan gharamah, gharamah itu bayar. Bayar, jaka misal urang marusak napa, kan bayar nah. Urang manabang pohon kita, misalnya, inya wajib bayar, nah, saharaga pohon itu. Napa itu? Ala qadri, itu adalah sekadar ma warada syar'u bihi, yang datang syariat dengan dia. Wa qad fassalnahu fil fiqhi, dan telah kami rincikan, kami jelaskan dengan rinci akan masalah itu, fil fiqhi, itu ada di dalam fikih. An cuma secara garis besar, setiap kejahatan-kejahatan itu apabila kita terlalu berat untuk menerima, memaafkan, kada kawa kita memaafkan, nah, tetapi kita merasa harus dibayar, maka itu harus kita serahkan kepada nang berwajib. Nah, kaya itu aja kesimpulannya itu. Bukan kita nang membalas, itu kada boleh, kada boleh. Kan karena kita bukan penegak hukum, kita bukan hakim, kita bukan polisi dan lain-lain. Jadi mesti diserahkan. An amun kita kada kawa menerima, kada boleh kita langsung nang bertindak, tasalah jadinya. Ini contoh misalnya lah, ada orang membunuh seseorang, misalnya aja nih nang paling berat nih membunuh nih. Itu kada boleh anaknya langsung membunuh jua pulang lawan nang membunuh tadi, itu kada boleh. An itu mesti dilaporakan dahulu, kaina ditangkap lalu, misalnya seandainya dihukum bunuh, ya itu urusan pengadilan gitu. Amun saurang membunuh jua itu mesti ditangkap polisi. Ya kalo, kada kawa inya balasan, kanapa maka ikam membunuh? Inya pang sudah membunuh anu. Seharusnya kada boleh, karena itu main hakim sendiri, itu sudah tasalah. Nah, cuma tuh ya, itu adalah perinciannya kalau di dalam fikih kaya itu tuh ada sudah itu, atau kalau di negara kita itu adalah urusannya sudah masalah pasal-pasalnya itu urusan penegak hukum ngarannya tuh. Kita kada boleh menjadi hakim, main hakim sendiri kada boleh. Nah, urusan harta sama aja tadi, urusan nyawa dan lain-lain kaya itu. Jadi misalnya tadi ada orang zalim, lalu menabang pohon kita, nah sudah laporakan, jangan kita nang langsung menabang pohon itu, bakal kalahian jadinya tadi tuh, dan lain-lain. Wa amma sabbu, adapun ketika orang mencaci maki, fala yuqabilu, maka tiada dihadapi, bimislihi, tiada dibalas dengan nang seumpamanya. Kada boleh. Jadi orang caci maki lawan kita, berkata-kata kasar lawan kita, kita jangan berkata-kata kasar jua mencaci maki. Idz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inimru'un ayyaraka bima fika fala tu'ayyirhu bima fihi." Apabila ada seseorang menyebutkan aib-aib engkau dengan apa-apa yang ada pada diri engkau, maka jangan engkau sebutkan aibnya dengan apa-apa yang ada pada dirinya. Kan, walaupun kita tahu orang menyambati kita macam-macam, dan padahal bujuran, kita kada usah membalas. Walaupun kita tahu aib orang itu. Wa qala al-mustabbani maqala. Ini ada orang nang saling caci mencaci berdua. Maqala adalah sesuai lawan apa yang dikatakan kaduanya. Fahuwa alal badi, maka dia itu adalah atas orang nang memulai, ma lam ya'tadil mazlum, selama tiada melewati batas oleh orang yang dizalim. Wa qala, dan lagi bersabda Rasulullah, al mustabbani syaitanani yatahatarani, yatahatarani. Al mustabbani, dua orang yang saling mencaci maki. Ini kisah belelawanan nih. Kedua-duanya itu sebenarnya adalah dua orang kah, dua ekor kah syaitan, dua ikong. Nah, bahasa kita aja tuh, dua ikong syaitan sabujurannya tuh. Yatahatarani, yang saling menuduh dengan dusta. Yatahatarani itu saling idda'a atau syahida, bersaksi atau saling menuduh dengan tidak benar. Wa syatama rajulun Aba Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa huwa sakitun. Syatama tadi sama aja lah lawan sabba lah, mencaci maki nih lah. Ada seseorang mencaci maki Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, wa huwa sakitun, Sayyidina Abu Bakar Siddiq berdiam aja. Tarus napa apakah ujar urang ini tadi? Falamma ibtada'a yantasiru. Nah, ketika sudah lawas beberapa waktu, tiba-tiba aja Sayyidina Abu Bakar Siddiq manyahut. Nah, ya ini tadi nih, banyak sudah lawas, langsung sidin manyahut. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rupanya kejadiannya ini di hadapan Rasulullah. Jadi Rasulullah mendangarakan aja nih lah urang menyambati Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq badiam aja pamulaannya. Nah, ini banyak sudah lawas, sidin mulai menyahut. Babaya sidin mulai menyahut, faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi berdiri, lalu bejauh. Nah, Nabi kada handak mendangarakan, kada handak menonton nih kaya apa nih jawaban Sayyidina Abu Bakar, kada, malah Nabi bejauh. Lagi tadi Nabi badiam aja. Faqala Abu Bakrin, maka berkatalah Sayyidina Abu Bakar melihat Nabi bejauh nih, "Innaka kunta sakitan lamma syatamani." Engkau, wahai Rasulullah, tadi badiam aja waktu urang itu mencaci maki ulun. Falamma takallamtu, ketika ulun bepandir handak menjawab, menyahuti, qumta, kanapa maka pian berdiri bejauh? Qala, nah ini jawaban Nabi nah. Jawaban Nabi, "Li'annal malaka kana yujibu anka." Waktu ikam badiam tadi tuh, itu malaikat nang manyahutiakan. Jadi aku badiam aja manonton malaikat tukang sahutian, ikam badiam aja. Ya, karena memang kaya itulah seharusnya tadi tuh, ketika urang menyambati jangan dilawani, sudah badiam. Sakalinya napa? Pada saat badiam itu malaikat nang menjawabiakan, kada tahu kaya apa jawaban malaikat tah. Cuma nang jelas malaikat mambela kita. Nah, urang itulah nang dijahatakan, dijelek-jelekakan oleh malaikat. Falamma takallamta, tetapi ketika engkau berbicara, ketika ikam saurang handak menjawab, handak membalas, zahabal malaku, tiba-tiba bejauh malaikat, ambeh inya menjawabakan, ikam sudah menjawab saurang pang. Wa jaa syaitan, nang datang syaitan, syaitanlah nang mamanas-manasi kita. Ayu ja syaitan, lawan. Inya banyak lagi aibnya dan seterusnya. Nah, itu ngarannya syaitan itu provokator. Nah, jadi ketika kita membalas, kita itu sebenarnya sedang terprovokasi oleh syaitan. Itu tuh secara pandangan kasyafnya tah, secara, nah, pengarannya, ya, pandangan kasyaf ngarannya tuh lah, nang gaibnya, nang kada kelihatan tah. Nah, kalau secara anu emosi ngarannya kita ghadab, marah, itu nang kita turutakan tuh kan marah dari syaitan. Jadi ujar Nabi tadi, ketika ikam mulai menjawab, langsung malaikat bejauh, beganti syaitan nang datang. Falam akun li ajlisa, maka tiadalah aku mau duduk, fi majlisin, di satu tempat, fihi syaitan, nang di situ ada syaitan. Jadi ayo ikam tarusakan itu, kok handak bejauh, kok kada handak lagi beparak. Nah, tentunya ini pelajaran gasan Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan gasan sahabat berataan dan seterusnya gasan kita, itulah nang terjadi. Nah, ketika kita berdiam aja, biarlah malaikat nang malawanakan. Nah, bilanya sudah malaikat nang malawanakan, kita tahu aja kena Allah umpat mana ta, umpat malaikat, kena Allah nang akan membela kita. Bujur kah kada kah nang dimamayakan urang lawan kita tuh, sudah kita berdiam aja, jangan dilawan. Itu lebih baik. Wa qala qaumun, dan berkata satu kaum, tajuzu al-muqabalatu bima la kidhba fihi. Nah, ada sebahagian ulama. Nah, di sini pulang nih lah ada ulama. Jadi ini sabujurnya judulnya nang yajuz tadi di sini nih. Jadi nang bujur tadi, nang bagus tadi jangan dilawan. Itu sudah tuh nang paling-paling pas sudah. An walaupun ujar sebahagian ulama, seandainya kita melawan itu kada sampai jadi dosa. An selama jangan ada dusta, selama jangan melewati batas, sekadar membela diri. Cuma ini satu kaul nang sekadar sampai kepada tingkatan tajuz. An bukan sunat kada, apalagi wajib. An sekadar mubah banar aja, badosa kada, bapahala kada. An wa qala qaumun tajuzul muqabalatu, berkata satu kaum boleh kita membalas bima la kizba fihi, dengan apa-apa yang tiada dusta padanya. Wallahu alam. Jadi kena kita di situ tuh lah sambungannya, wa qala qaumun tajuzul muqabalah bima la kizba fih. Wallahu alam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala, penyakit, wabah yang ada pada saat ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan disembuhkan dengan segera oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur aiba muallimina anna wa la tuzigh barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah farij lahum ya kashifal gham ya man la yubadi waghfir wa irham. Allahumma idfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jurra wal summa wal fitan wal fahisha wal munkarat wa syubul mukhtalifat wa syadida wal mihan ma zahara minha ma batan wa su'al khatimah an baladina hadha khassa an balad muslimin majitihim ammah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal.